Aðdragandinn að falli bankanna nær yfir langt tímabil og meðal annars fjallað einkavæðingu bankanna í skýrslu rannsóknarnefndar. Nýjar upplýsingar bankasöluna koma þar fram og við ætlum að ræða við Valgerði Sverrisdóttur þáverandi viðskiptaráðherra í Kastljósi í kvöld. Valgerður var einnig í lykilhlutverki þegar ráðist var í Kárahnjúkavirkjun og þegar lánheimildir Íbúðalánasjóðs voru auknar með svokölluðum 90% lánum. En augljóst að rannsóknarnefnd Alþingis lítur á þetta sem mikil hagstjórnarmistök sem svo aftur hluti af vanda þjóðarinnar í dag og Valgerður sest hjá Helga. Velkomin í Kastljós Valgerður. Takk fyrir. Byrjum bara á þessu með einkavæðingu bankanna. Það eru gerðar alvarlegar athugasemdir við það hvernig staðið var að einkavæðingunni og þetta auðvitað umræða sem hefur farið fram mörg undanfarin ár eiginlega frá því að þessi banka voru einkavæddir. En það eru þarna nýjar upplýsingar sem koma þarna fram. Til dæmis það að þarna hafi verið lagða línuna með það að fáir einstaklingar ættu stóra hluti í bönkunum sem aftur hafi geta, já þar alveg valsa með þá nokkurt veginn eins og þeir vildu. Er ekki einsýnt meðan við það sem kemur fram í skýrslunni að þið hafi gert alvarleg mistök þegar þessi bankar voru einkavæddir? Já, það nú svona spurning hvað var nota stór orð, en ég náttúrulega búin að lesa þetta og kannast við mjög margt sem það kemur fram. Og ekki síst var ég nú þarna í yfirheyrslu sjálf, sko, þannig að fékk tækifæri til þess að koma að ýmsu sem að ég upplifði. Auðvitað dálítið tími liðin síðan þetta var, þannig að maður þarf dálítið að grufla til þess að muna hlutina. Ég nú kannski ekki sammála, ég veit ekki hvort þetta tala að hefur gerð alvarleg, sko, eða gerðar alvarlegar athugasemdir, en það er komið þarna inn á þetta sem þú nefnir og varðar það að það hafi verið talað dreifða eignaraðild og svo farið út í þessa stefnu með kjölfestu fjárfesti. Og reyndar hún svo sem komin á kreik áður en ég verð ráðherra sem er þarna um áramótin 1999-2000. Og hugmyndin með þeirri stefnu er svo að þá fái seljandinn inn aðila sem að hafi ráðandi stöðu í fyrirtækinu og hann hafi þá þekkingu, það er þá reikna með því hann kunni að reka banka. Og það var búið að vera í gangi í, örugglega 1.5 ár þegar ég kem þarna vinna í sambandi við það að finna erlendan banka til þess að kaupa ráðandi hluti í bönkunum, þessum tveimur sem voru þá til sölu. Og það bara gekk ekki neitt. Það var búið að fara víða veröld og leitað áhuga sömu kaupanda, en það bara kom ekki út úr því. Og það var vissulega ekki gott. En síðan gerist það þarna, ég ætla ekki rétt fyrir áramótin 2001, að við eiginlega bara hættu við að selja bankana og gefum út fréttatilkynningu um það að það hafi ekki fundist áhuga sömu kaupandi og sem er þá tilbúin að borga eitthvað því það var vissulega að selja bankan bara fyrir eitthvað mjög lágt verð en þess vegna slóum við því á frest að selja í rauninni. Nú svo gerist það sumarið 2002 að það kemur bréf til Davíðs Oddssonar frá Samson með Björgólfsfeðgum sem voru þá að stofna til þessa félags Samson það þeir verið áhuga sem eru að kaupa Landsbankan eða það sem var til sölu. Já. Við nú hafa því huga sko að það var helmingur þegar seldur í dreifðri eignaraðild. Nú þá fer þetta ferljast að leita eftir áhugasömum aðilum til kaupa á báðum bönkunum. Þegar á það, samkvæmt stjórnarsáttmála, þá ætlum við að selja á báða. En það er ýmislegt í þessu ferli sem er gagnrýnt. Já, býtum við aðeins halda á hana sko. Þá er það ákveðið og reyndar vegna kröfu okkar framsóknarmanna að fyrst að við vorum búin að gefa út þessi skilaboð að við værum í raun hætt við að þá yrðum við að gal opna ferlið upp á nýtt en ekki bara selja þeir sem að sendur okkur bréf. Stóð það til að selja Samson þetta aðeins að það er eitthvað auglýst? Var það krafa frá sjálfstæðisflokknum? Já, það var allavega ekki að heyra að það væri mikill áhugi á því að opna ferlið svona eins og við gerðum, endaði með því að það var alveg galopnað. En þú segir í skýrslunni að það er haft eftir að Davíð hafi sótt þetta mjög stíft að selja þeim þetta? Já, ég segi sem ég get staðið við að það svona andrúmsloftið var þannig og maður fékk einsar vísbendingar um það, en allavega þá opnum við ferlið, auglýsum eftir áhugasömum kaupendum og það eru 5 sem gefa sig fram, 5 hópar og 3 þeirra eru taldir allavega hæfir í viðræður og þannig hefst þetta ferli og það er að sjálfsögðu einkavæðingar nefnd sem hefur þarna
eða býtum við, við köllum hann yfir einkavæðingarnefnd, framkvæmdanefnd um einkavæðingu og síðan sem hefur þetta miklu hlutverki gegna og síðan það þetta fyrirtæki sem er að starfa með okkur, HSBC, ráðgjafar. Þeir eru til dæmis gagnrýndir í þessari skýrslu og það vekur nú svolítið miklu athygli að það virðist sem að þeir hafi gefið þau skilaboð að það væri lítill vandi fyrir þá að aðlaga matið á fyrirtækjunum að einhverju leiti að tilboði Samsung. Já, það má deila það, hvernig HSBC setur upp áherslurnar í sambandi við sölun. Já, en þeir tala beinlínis það að þeir séu tilbúnir að breyta áherslunum þannig að það sé hægt að taka tilboði Samsung. Hvernig skilur þetta öðru? Já, þetta er eitt af því sem er gagnrýnivert. En mér bendir þetta ekki bara til þess að það hafi verið bara, ég leifum bara að segja, spilling í tengslu við þessa bankasölu, ólíkt því sem að þið hafið alltaf haldið fram? Það sem ég hef alltaf sagt í sambandi við þessa bankasölu er það að við treystum mjög mikið á alþjóðlegt ráðgjafafyrirtæki. Maður treysti að það fyrirtæki væri að vinna faglega. En heldur að þeir hafi brugðist þess að til ykkur? Það er bara eitt af því sem ég get ekki fullyrt Og sumt af þessu náttúrulega kemur, sem ég að lesa þarna, sumt af því eitthvað sem ég ekki búin að lesa áður. Því ég hef ekki verið á kafi í einhverjum gögnum sem að hafa legið hér og þar í samfélaginu þetta mál. En býtu, hvað ertu þá að tala nákvæmlega? Því að þú auðvitað, eins og Davíð bendir á að lögum berð þú stjórnskipulega ábyrgð á þessari bankasölu. Ertu að segja þá að einhverjum gögnum þessa bankasölu hafi verið haldið frá þér? Ekki haldið frá mér, en auðvitað það þannig. Að maður bæði treystir á sína embættismenn og ráðgjafa í svona ferli. Hvað kom þér svona mikið óvart í þessu? Já, nákvæmlega eins og þetta. Þetta kom mér frekar óvart. Nú svo náttúrulega verður maður líka viðkjörn að það dálítið langt liði frá. Þannig að það kannski eitthvað sem að maður farin að gleyma. En ég náttúrulega reyndi að rifja upp eins og ég mögulega gat áður en ég fór í viðtöl við rannsóknarnefndina. En eins og ég sagði hann, þá segirðu það við nefndina að Davíð hafi sótt það mjög stíft að þessir aðilar sem að ég höfðu þetta í fyrstu samband við hana, þeir fengi að kaupa bankan. Í hverju fólst þetta nákvæmlega? Já, það fólst í samtölu náttúrulega. Og sagði hann það beint þá að hann vildi að þeir eignu þess bankan? Nei, það var ekki þannig. Hvernig þá? Já, meina... Maður kannski átt að segja á því þegar maður tala við fólk hvað það vill og hvert það ætlar. Þannig að þú hefur skilið hann þannig að það væri, ég minnst okkur hans vilji, að þessir aðilar fengju bankan á þess að það er því auglýst neitt sérstaklega að opna fyrir það? Já, það var tekin ákvörðun að auglýsa og það var bara niðurstaða. Milli þess að tvekja flokka og það var gert og niðurstaða var þessi að komu 5 aðilar, 3 þeirra fór í viðræður. Það var ýmislegt fleira sem gagnrýnt í þessari skýrslu. Það til dæmis talað það að það hafi einhvern veginn allt í hennu verið ákveðið að hverfa frá því að það væri einhvers konar skilyrði að menn sem að væri að kaupa þessa banka hefði einhverja reynslu af því að reka fjármálafyrirtæki. Svona í ljósi þess sem hefur gerst, voru það ekki algjör mistök af ykkar hálfu að leggja ekki meira áherslu á það að ríkisbankarnir eru settir í hendurnar á mönnum sem að kynnu að reka banka. Já, þá skulum við aðeins fara yfir þetta. Við í viðskiptaráðuneytinu, það nú reyndar að því að nú talaðum að það vanti nú dálítið upp á það að það séu skráða fundagerðir og mál séu formleg, að þá eru þó til minnisblöð og bréf úr viðskiptaráðuneytinu frá þessum tíma. Og við meðal annars, vegna þess að áður en þetta bréf berst frá Samson, höfðum sett fram grein í Morgunblaðið, ég, sem ég skrifa, og eins inn á mína heimasíðu, það hvað fyrirtæki þurfa að uppfylla til þess að geta keypt banka og verið kjölfestu fjárfestar. Og okkur sýndist að þetta fyrirtæki Samson hefði ekki þá þekkingu og uppfyllt ekki þau skilur sem við höfum sjálf sett fram. Þannig að það var náttúrulega eðlilegt að við kæmum því á framfæri að það var ekki og þetta kemur fram í minnisblaði hjá okkur. Og meðal annars þess vegna var nauðsynlegt að opna ferlið því að við erum búin að setja fram ákveðin skilyrði eða okkar sýn á þetta og miða við það að þetta fyrirtæki uppfylli ekki þessi skilyrði að þá náttúrulega var nauðsynlegt að byrja nýtt ferli. Það kemur ekki veg fyrir að þið seljið bankann á enda? Nei, það gerir það ekki. Það byrjar nýtt ferli og ég tek það aftur fram núna við þig að þar ræður miklu hver niðurstaða bæði fjármáleftirlits og svo HSBC er í þessu tilfelli.
annað að sko sölunni á Búnaðarbankanum af því að hún hefur auðvitað líka verið gagnrýnd og það eru auðvitað ekkert leyndarmál að það eru aðilar tengdir Framsóknarflokknum sem að keyptu þann banka. Sko nú kemur fram til dæmis þarna að það virðist vera að minnsta kosti framkvæmdanefndinni um einkavæðingu og þá væntanlega ykkur líka því að þið hafið ekki haft aðrar upplýsingar að bankinn eða ríkið hafi fyrst fengið þær upplýsingar hvaða virta erlenda fjármálafyrirtæki það var sem var að kaupa með bankann bara rétt fyrir undirskriftina og þá reynist það að vera þessi banki í þessi hákend áfásir sem að erum bara dregið í efa í þessari skýrslu að sé stór virt fjármálastofnun eins og gefur til kynna í upphafi. Já, já. Hvað finnst þér það? Það er líka mjög gagnrýnvert og eiginlega alveg með ólíkindum. Vissur þetta ekki? Ég vissi þetta bara sko, rétt áður náttu fyrir að skrifa undir, hvort á daginn áður eða hvað var. Sko. Og það hefur ekki breytt í að þú skrifar undir samt? Já, ég gerði það. Og sérðu ekki eftir því? Sko, ég náttúrulega vissi ekki nákvæmlega hversu stórt þetta fyrirtæki var eða hversu merkilegt en allavega kemur bankastjórinn og skrifar undir með okkur þarna. Og það var nú dregið í ef að þetta fyrirtæki væri yfir til og mikil umræðum það og allt ekki en það var til og þýska fjármála eftir litið vottaði það að það hefði keypt í bankanum. En það var ekki þetta virta fyrirtæki sem að hafði verið til umfjöllunar áður og var þýsku bank, nei hérna fransku banki. Já, já. En býttu, Valgerður, þú það segir mér núna að þú hefur skrifað undir og þú er ekki vitað almennilega hver var að kaupa bankan. Ég vissi að það var þessi banki sem var 50% eigandi í Eglu, já. Sem átti að vera sem var ein af grunnforsendunum fyrir því að þessi menn fengi að kaupa bankan var að þeir væru með einhvern erlendan aðila með sér. En nú ertu raun og vera takk undir þá gagnrýni sem kemur fram í skýrslunni að þetta sé alls ekkit einhver stór og öflugur banki. Þetta var ekki stór og öflugur banki. Hvað segir það þá það ákvörðu þín að skrifa undir og selja bankan? Já, þarna kemur aftur að ráðgjöfinni. Það ráðgjöf frá þessu virta ráðgjöfafyrirtæki það að þetta sé einhvað síður, það öflugur banki, að það breyti ekki þeirra niðurstöðu það að það sé rétt að selja þessum aðlum bankan. En þegar öll eru á bátinn kvaltvangir, þá ákvörðun auðvitað þín og ábyrðin líka þín? Já, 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 já. Ég kannast ekki við það. Og hvað segirðu þá við þessu núna? Finnst þér þú hafa gert mistök með þessu? Já, sko, það náttúrulega augljóst að þessir kaupendur hafa algjörlega brugðist í báðum tilfellum. Mm. Og það ekki of mikið að segja að við höfum verið óheppir með kaupendur. En svo velti maður þeir líka fyrir sér. Sko, miðað við það að allir þrír bankarnir eru sko álíka settir og hafa verið í álíka vafasamri starfsemi, þó ekki sér meira sagt. Sko, hefði þetta verið eitthvað öðruvísi ef aðrir hefðu keypt? Auðvitað hefði verið það besta á þessum ætluðum okkur að virtur erlendur banki keypti ráðandi hluti í bönkunum. Það var nú til dæmis þetta 98 að þá var komið á samband við sænskan banka sem að virtist vera áhugavert að selja hlutin en það var ekki, hann vildi bara ekki borga. En ég ljósi þess að þú ert að segja mér þetta núna, Valgerður, getur þú þá sko, finnst þér ekki það meður það sem það segir mér að þetta ráðgjafi fyrirtæki virðist hafa brugðist gagnvart ykkur það að minnsta kosti geta skiljað það öðruvísi og upplýsingarnar hafi ekki legið fyrir þú hefur ekki vitað að því nákvæmlega hver var að kaupa bankan þannig gegnum Eglu þarf ekki einfaldlega bara að ráðast í sérstaka rannsókn á því hvernig staði var að þessari bankasölu? Ég hef ekki það móti því en ég held að 80 síður í þessari rannsóknarnefndarinnar fari nú dálti vel yfir þetta. Og ég veit ekki hvað kemur mikið nýtt fram, en það getur vel verið að kemur eitthvað nýtt. Aðeins að öðru, þú varst auðvitað líka yfir fjármála eftirlitinu, barst þín að pólitísku ábyrgð á því, og það er auðvitað gagnrýnt mikið líka í skýrslunni, og það er auðvitað farið yfir þetta laga umhverfi sem að bankarnir störfið í, sem er svona í grunninn út úr einhverjum EES-tilskipunum. Ekki einhverjum EES út úr EES-tilskipunum, sem skipta nú ekki litlu máli hér á landi. Nei, en við erum kannski ekki alveg hafa dugað okkur samt. En það breytir því ekki að það var auðvitað aldrei neinn skilda fyrir ykkur að taka þetta algjörlega hráttu. Það var nú bara skilda. Býttu, þið hefðu getað fengið og það er bent á það að þið hefðu getað gert strangari kröfur. Sko, við náttúrulega verðum að innleiða tilskipanir frá Evrópusambandinu. Það er alveg ljóst. Það er líka og það gerðum við undanþáur. Eins og í hvaða tilfelli fáum við undan þá. Það talað það í skýrslunni að það hefði verið að þetta taka sérstakt tillit til þess hvernig aðstæður eru á Íslandi.
Er ekki einsýnt að það hefði þurft að gera það? Ég veit ekki neitt tilfelli sem að það sem ég upplifði á mínu ferli sér á þeirra það sem við gáttu fengið einhverja stórkostlegar undanþáru og til dæmis voru nú raforkulögin mikið til umfjöllunar í því sambandi. Þannig að við þurfum að innlega þessa tilskipanir og þegar að finnski sérfræðingurinn kom hér fyrir eitthvað tveimur árum til að fara yfir laga umhverju bankana að þá kom bara það í ljós að við vorum með sambærlegt laga umhverfi og önnur Norðurlönd. Þannig að það verður og það er eitt af því sem að kannski hefur ekkert verið fjallað mjög mikið upp á síðkastið, að við þurftum að innleiða þessa tilskipanir og það hafi verið stefna eins og fjármálaráðherra er að tala sko, það bara var stefnan var að bankarnir hefðu þetta frelsi. Það var bara, hvað sem okkur líka betur að verð, þá var þetta frelsi innleitt vegna aðildar okkar að Evrópska efnahagssvæðinu. Þetta var líka stefna sem var rekin ekki. Þið ætluðu að skapa hérna alþjóðlega fjármálamiðstöð til dæmis. Það var nú aldrei stefna að gera það, en það var nefnt sem fjallað það. Já, ég meina það hefur vantar að vera stefna. Í framhaldi að hugmyndir sem komu utan á samfélaginu að því. En varandi þetta regluverk sem að bankarnir unnu eftir og líka starfs aðstæðunar hjá fjármálaeftirlitinu, Varst þú nógu duglega við að þínu, meðan þú varst viðskiptar á þeirra að styðja við fjármálaeftirlitið? Það má alltaf deilu það, hvort ég var nógu dugleg, en allavega þá eldist það mjög á þeim tíma og lögunum var gjörbreytt og það var gert algjörlega sjálfstætt, sjálfstæðstofnun, þar sem að pólitíkin kom ekki að og það var að mínum að til mjög mikilvægt og eins var það þannig að það var ekki ég sem að réði forstjóra, heldur var það stjórn. Fyrirtækisins. Þú skipaði stjórnina hluta Ég skipaði stjórnina, alla og gerði það mjög faglega held ég með segja. En heldur að það fjármálaeftirlitið hafi ekki verið hreinlega allt og veikt? Ég það, minnst kosti, margt sem bendir þess að það þurfti að vera sterkara en ég bara segi það aftur að ég eldi það mjög mikið og það fjölgaði þarna starfsmönnum en hvort að það var nóg, það er svo annað mál og ég bendi á líka að það eru eftirlitsskyldir aðilar á markaði sem að kosta þetta eftirlit en ekki ríkissjóður. Aðeins varandi það sem fjallaður varandi já til dæmis húsnæðislánin sem var nú kosningaloforð þíns flokks. Geir Haarde gengur nú bara ansi nálægt því að tala að það hefur verið bara gríðarlega stór mistök að innleiða þessi 90% húsnæðislán því að þau hafi einfaldlega verið eins og olí á eld í þenslunni sem að þá var. Hvað finnst þér það? Hann hafði nú ekki orðað þannig. Já, hann segir þetta að hafa verið mistök. En já, það er þetta að segja. Við setjum þetta fram fyrir kosningarnar 2003. Og síðan förum við í stjórnarmyndunarviðræður og niðurstaðan er svo að þetta verið gert. En það er svolítið villandi í skýrslunni sem ég vil nú samt segja að sé sko bara mjög góð og þessi vinna frábær hjá þremenningunum. Að svolítið villandi að það er eins og þeir telji að við höfum verið á undan bönkunum með að fara upp í 90% lánin og bankarnir hafa komið eftir með 100% lánin. En sannleikurinn sá að þeir koma á undan og við ætluðum okkur ekki að fara mjög hratt í þessi 90% lán. Það átti ekki að vera takandi í áföngum og við ætlum að vera komin upp í 90% árið 2007 þegar að framkvæmdu var í lokið á Austurlandi. Svo koma bara bankarnir. Algjörlega þannig að stjórnvöld vissi ekki að það stæði til með 100% lán. Voruð ekki vöru við því að gera þetta? Vöru við að fara í þessi fara þessa leið einfaldlega inn í þessa þenslu að þetta væri bara ekki nógu gott. Það er til dæmis vitnað í aðila á Seðlabankanum í skýrslunni sem að segir að hann hafi varað ykkur við þessu. Já, ég var náttúrulega ekki með þennan málaflokk en við allavega ætlum að fara mjög hægt í þetta í áföngum og það var hámas upphæð. Og ég bendi á að þegar að mælti fyrir málinu árið 2004, seinni hluta árs, á Alþingi, að þá tekur núverandi forsætisráðherra mjög undir þetta og það var náttúrulega mikill þrýstingur utan á samfélaginu, vinstriflokkarnir studdu okkur algjörlega í þessu og tekur mjög undir þetta, Jóhanna, og segir meiri sér líka að það sé gott að það sé komið samkeppni á markaðin. Og það var náttúrulega okkar mati bara alls ekkit gott því að við vildum styrkja Íbúðalánasjóð og halda honum. En því er ekki að neita að sjálfstæðisflokkurinn vildi það ekkert. Hann vildi bara að Íbúðalánasjóðu færi inn í bankana. Og þess vegna kannski, það er kannski það sem liggur undir hjá Geir Haarde þegar hann tala með þessum hætti. Hann vildi ekkit halda áfram með hann Íbúðalánasjóðu og hvað þá að efla hann eins og við vildum gera. Valgerður, þakka að kella fyrir komuna í Kastljós.
Já, takk fyrir þetta og rétt er að taka fram að Kastljós yfir í dag beðið helstu bankamenn og útrásarvíkinga viðtal vegna skýrslunar, þar að segja þá sem að nefndir eru sérstaklega nafni skýrslun og fjallaður En þessi aðilar báðust undan viðtali að sinni að minnstakosti. Og svo líka rétt að taka fram að hér hjá okkur á morgun verða formenn stjórnmálaflokkana og þeir ætla að fara yfir efni skýrsluna við sjáumst þá.